Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kembali lagi bersama Bapak Amran, yang mana pada video pertama dulu membahas tentang adat istiadat. Nah, sebelumnya, Pak, membahas apa? Gunung Pasaman. Sejarah Bundo Canduang masuk ke Gunung Pasaman, nah. Ah, kini ko kembali lagi kita akan membahas adat istiadat yang ado di Ranah Minang. Ah, baa pulo carito itu, Pak? Nah, jadi model ko kito buka masalah adat istiadat nan ado di Ranah Minang. Nah. Ya. Nan adat istiadat, adat yang diadati, adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Dima duduaknyo di Ranah Minang atau dima wadahnyo di Ranah Minang, mako kito bisa mangatahui masalah adat istiadat nan ado di Ranah Minang. Adat istiadat, adat yang diadati, adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Adat istiadat artinyo nikah antaro Caniago jo Sikumbang. Itu adat yang diadati. Nah, itulah dikatokan adat istiadat. Adat basandi syarak, adat istiadat, adat yang diadati talatak di rang rumah awak nan ado di dalam rumah tanggo. Ado awak punyo anak duo atau batigo sampai limo. Urang rumah awak lah nan maagiah tahu sacaro adat ka anak awak. Artinyo, datang apak awak atau mande, apo kecek mande? "Eh, itu apak tu, tu nenek atau etek, salami." Disalamilah. Itulah dikatokan talatak adat istiadat nan ado di urang rumah awak, di dalam rumah tanggo. Syarak, adat basandi syarak, syarak dikatokan punyo anak awak dimasukkanlah anak sakolah untuak mangaji. Itulah dikatokan syarak. Dinasihati, diagiah pandangan manuruik syarak. Sandi talatak di anak laki-laki. Baa mangko talatak di anak laki-laki? Kalau balimo anak awak, padusi kalimo. Kalau indak ado baanak laki-laki di ateh rumah, ketongan urang lalu ka rumah awak. Indak ado pandangan urang ka awak. Nah, itu dikatokan sandi. Kitab talatak di awak salaku pamimpin di dalam rumah tanggo. Kalau awak indak sumbayang, ka bawahnyo baa? Nah, jadi jan sampai anak batanyo ka awak, "Ayah, ayah suruah awak sumbayang. Ayah ndak sumbayang doh, baa tu?" Apo jawabannyo di awak? Sedangkan awak ko ayah panutan dek anak, ya. Ah, iyo. Ka jadi contoh. Ka jadi contoh, iyo. Ibarat kopi talatak di dalam galai. Aia taraso bacaro aia. Gulo taraso raso gulo. Kopi taraso raso kopi. Nah, itulah dikatokan adat istiadat, adat yang diadati nan ado di Ranah Minang. Nah, itu di Acik Awang. Nah, itulah cukuik dari Bapak. Taruihlah, Pak. Nah, baitu juo kapado yang dunsanak di lua. Jan sakadar mandanga, simak sakali, ya. Tagakkanlah kitabullah nan ado dalam rumah tanggo. Iyo, iyo, iyo. Ajarilah anak sopan santun. Iyo, iyo, iyo. Di urang rumah awak nan mamacik adat. Nah, itulah caronyo nan ado di kampuang awak tu. Ya, lai mulai dunsanak-dunsanak awak atau tetangga atau dunsanak awak nan ado di rantau, sagaligus urang Minang nan ado di rantau. Nah, pelajarilah sacaro syarak nan ado di Ranah Minang. Kan itu, Cik Awang, kan? Ah, iyo tu. Nah, jadi sahinggo itu dulu kito apo, ya kan? Ah, baitu juo kapado nan alun tahu kan lah mangarati tentang sajarah Apak tadi. Nah, itu suatu pedoman dan ajaran bagi urang yang basuku Minang. Basuku Minang. Ya, mangaratilah dengan ajaran tadi, pahami. Bukan untuk didanga deh. Ya, bukan untuk dibaco. Bukan untuk dibaco. Kalau dibaco ajo adat istiadat, adat yang diadati, adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Kan ndak ado wadahnyo tu. Nah, jadi ndak ado wadahnyo lah mangko kalua kato-kato tu. Contohnyo disabuik tadi masalah kopi. Kopi di dalam galeh, ado gulo, ado kopi, ado aia. Kalau gulo ajo jo kopi, apo namo e, kan itu. Dek adonyo aia, di sinan lah awak marasokan aia, di situ awak marasokan gulo, di situ awak marasokan kopi. Contohnyo, dikatokan tadi, dima wadahnyo tadi, masalah adat istiadat nan ado di Ranah Minang. Kito contohkan ka kopi. Iyo. Kopi, gulo, aia, ado galehnyo. Galehnyo mampunyoi wadah, wadahnyo itulah piriang. Piriangnyo mampunyoi wadah, wadahnyo itulah meja ko. Iyo. Meja ko nyo punyo wadah, wadahnyo apo? Ko lah simin. Simin. Lantai. Itu, yo. Jadi, kalau indak ado wadahnyo, tantu aia taserak. Iyo, iyo. Kalau indak ado piriang tadi, kok galeh ko ajo dilatakan mode ko, kan indak rancak nampak kan. Itulah adat nan dikatokan nan ado di Ranah Minang. Itu baik. Batua, Pak. Ya. Jadi kalau dapek awak dunsanak-dunsanak nan ado di rantau, di ma sajo barado, kalau dapek jan sampai lupo masalah adat istiadat nan awak aluik di Ranah Minang. Beko ibarat kacang. Lupo jo kulik. Lupo jo kulik. Ya. Tolong urang kampuang dipatenggang. Jadi sahinggo itulah caritonyo dulu, i. Jadi. Sudahlah, dek, i, sudah. Iyolah dunsanak. Nah, abih carito awak mah tentang adat istiadat. Apo baliak tu, Pak? Hah? Adat istiadat di Minangkabau. Iya, adat istiadat nan ado di Minangkabau. Iya. Adat istiadat tu adolah adat Caniago jo adat Sikumbang. Sikumbang. Disatukanlah urang ko. Itulah dikatokan adat istiadat, adat yang diadati. Iyolah. Sekian. Itu iyolah manyudahi lah itu. Iyo. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.